ntxias Hmoob tej ntxhais coj mus tua zov Fab Kis tej nyiaj tej kub. Nyob rau lub sij hawm ntawd Fab Kis tuaj ua tsov ua rog rau lub teb lub chaw. Thaum ntawd Fab Kis tuaj tuav tswj lub teb chaws Los Tsuas, mas muaj cov tub rog Fab Kis coob leej coob tus uas muaj nyiaj muaj txiaj coob tus kawg li. Lub sij hawm ntawd ces txawm muaj ib tug tub Hmoob lub npe hu ua Kos. Kos no yog ib tug tub Hmoob uas txawj lus Fab Kis. Yog li Kos thiaj tau ua hauj lwm nrog cov tub rog Fab Kis no. Ces thaum lub sij hawm uas cov tub rog Fab Kis no lawv tuaj mus sau yeeb lossis sau se nyob rau pem cov pej xeem Hmoob no ces Kos yog ib tug uas txhais lus rau cov tub rog Fab Kis ntawm no. Mas nyob rau lub ncua sij hawm ntawd mas Kos yog ib tug uas txawj lus kawg. Thaum ntawd yog leej twg muaj tej tub uas txawj ntse, txawj lus txawv teb chaws, txawj lus Fab Kis zoo li Kos no no mas, lub sij hawm ntawd mas luag tej ntxhais pem toj nram tej mas yeej nyiam heev kawg nkaus li. Npaum nkaus li tam sim no uas peb nyob rau lub neej tam sim no, yog leej twg muaj kiag ib lub tsheb li vauj xwb mas mus txog qhov twg xwb mas hluas nkauj yeej nyiam li. Mus txog rau tej zos Hmoob me tawm plaws hauv los yog yus tawm hauv lub tsheb li vauj los xwb mas tej ntxhais Hmoob yeej nyiam yus tag li lawm. Tib yam nkaus li ntawd lub sij hawm uas Fab Kis tuaj tuav tswj lub teb lub chaw, lub teb chaws Los Tsuas ntawd, yog hais tias tus tub hluas twg yog txawj lus Fab Kis xwb mas qhov ntawd yeej pab kom tus tub hluas ntawd yog ib tug neeg zoo nraug tuaj li ntawd. Txawm koj yog ib tug niag pluav pluav ntswg cov kaus niag qig qig taub los yog koj txawj lus Fab Kis xwb ces qhov ntawd cia li ua koj zoo nraug coob xub ntxiag lawm. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd Kos yog ib tug uas txawj txhais lus kawg. Kos mus txog rau lub zej lub zos twg mas Hmoob tej ntxhais mas yeej cav nroo ntws yeej nyiam Kos heev xwb. Muaj qee leej mas yeej cia siab ntsoov hauv lub siab hais tias yog Kos tuaj tham ces tham kiag thiab xwb ntag, yog Kos yuav los yeej pom zoo yuav li thiab xwb ntag. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd Kos ua hauj lwm rau cov tub rog Fab Kis no, ces Kos txhais lus rau lawv los lawv yeej nyiam thiab tso siab rau Kos, muaj hauj lwm siab thiab qis los lawv yeej qhia rau Kos tag nrho. Tom qab no Fab Kis tau swb tsov swb rog ces txog lub sij hawm cov tub rog no yuav tau rov qab mus vaj mus tsev. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd Fab Kis tuaj kav lub teb lub chaw ces Fab Kis sau se ces Fab Kis muaj nyiaj. Ces thaum no cov tub rog Fab Kis no lawv tej nyiaj tej kub ntau heev, lawv rov qab mus vaj mus tsev lawv cia li nqa ua nruj ua nrees mus los tsis zoo nqa. Yog li ntawd tus thawj tub rog Fab Kis thiaj li tau los sab laj rau Kos hais tias, yuav ua li cas, kuv yuav ua li cas thiaj li muab kuv cov nyiaj cov kub no zais cia es kuv thiaj li rov qab tau tuaj muab rau lub sij hawm tom qab, thaum lub teb lub chaw tu lawm es kuv thiaj li rov qab tuaj nqa tau. Thaum no Kos thiaj li hais rau tus tub rog Fab Kis hais tias, tsis paub nyob rau ntawm nej cov Fab Kis li kev cai seb nej ho xav thiab nej ho ntseeg li cas. Tiam sis nyob rau ntawm peb Hmoob lossis peb cov neeg Los Tsuas no no ces, cov nyiaj cov kub twg tseem ntau thiab tsawg los yog koj muab tso rau ib thaj chaw twg, es koj nrhiav kom tau ib tug neeg zov no ces, cov nyiaj thiab cov kub ntawd yeej tsis muaj leej twg tuaj kov tuaj chwv li na. Thaum Kos hais li no tag rau tus thawj tub rog Fab Kis ces tus thawj tub rog Fab Kis thiaj li hais rau Kos hais tias, yog zoo li koj hais li ko no ces, Kos na, kuv tso rau koj mus nrhiav kom tau ib tug neeg tuaj zov cov nyiaj cov kub no ntag na. Ces kuv yuav yuav koj lub tswv yim ko, mas txog thaum lub sij hawm lub teb lub chaw tu lawm, kuv mam rov qab tuaj thauj kuv cov nyiaj cov kub rov qab. Rau qhov lub sij hawm no kub kub li ces yuav thauj tej nyiaj tej kub no ua nruj ua nrees mus mas tsis yooj yim kiag li. Lub sij hawm ntawd ces tus thawj tub rog thiaj li tso lub tswv yim lossis tso txoj hauj lwm no rau Kos yog tus hleb. Ces Kos thiaj li txiav txim siab tuaj mus nrhiav neeg zov Fab Kis li nyiaj thiab kub, rau qhov Fab Kis los yeej ntiav nyiaj ntau kawg nkaus rau Kos li thiab. Yog hais tias Kos ua tau txoj hauj lwm no tiav mas Fab Kis yuav muab nyiaj thiab kub ntau npaum li ntau tau rau Kos. Thaum no Kos thiaj li txiav txim siab tuaj mus ntxias cov ntxhais Hmoob. Mas nyob rau lub ncua sij hawm ntawd mas tej ntxhais Hmoob yog tias muaj kiag ib tug tub hluas twg yog txawj lus Fab Kis xwb mas tej ntxhais Hmoob mas yeej nyiam tshaj plaws li. Ces lub ncua sij hawm ntawd Kos thiaj li siv Kos qhov uas zoo ntawm no, Kos thiaj li siv Kos qhov kev txawj ntse ntawm no coj mus ntxias cov ntxhais Hmoob. Kos kuj tuaj mus txog rau hauv ib lub zos Hmoob, Kos kuj tuaj mus txog rau hauv Kaj Siab lawv lub zos. Ces thaum tuaj mus txog rau hauv Kaj Siab lawv lub zos, ces Kaj Siab nws kuj tsis yog ib tug ntxhais uas zoo zoo nkauj thiab, nws kuj tsis yog ib tug ntxhais uas phem phem nkauj thiab. Ces Kaj Siab los kuj yog ib tug neeg uas siab zoo zoo heev li. Kaj Siab los kuj yog ib tug uas ncauj lus zoo zoo kawg. Ces thaum ntawd Kaj Siab los nws kuj muaj ib txoj kev ntshaw thiab kuj muaj ib txoj kev cia siab hais tias, ua hluas nkauj los tas li no kheev lam yog muaj tej tug Hmoob tsim txiaj ncig tuaj txog, ntshe yus yuav caum thiab yus yuav mus nrog nws ua lub neej, laj laj nrog niam thiab txiv lawv ua neej li lawm. Thaum ntawd Kaj Siab nws kuj muaj ib lub siab xav thiab ntshaw ruaj rwg li no nyob rau hauv nws lub siab. Ces thaum lub sij hawm ntawd Kos thiaj li ncig tuaj txog rau hauv Kaj Siab lawv lub zos. Thaum Kos ncig tuaj txog rau ntawm Kaj Siab lawv lub tsev ces tab tom pom Kaj Siab txhua tsoom txhuv nyob rau ntawm Kaj Siab lawv lub qhov rooj. Ces Kos thiaj li tau los nrog Kaj Siab tham txog kev noj qab nyob zoo. Ces Kos thiaj li nrog nrog Kaj Siab tham tham ib pliag ces ob tug kuj sib swm thiab. Thaum uas Kos thiab Kaj Siab nkawd tab tom tham tham lus ntawd, ces Kaj Siab niam thiab txiv nkawd kuj pom tau hais tias ua cas muaj ib tug me tub Hmoob es tsis tau pom dua li ncig tuaj txog nrog Kaj Siab tham tham lus. Kaj Siab niam thiab txiv thiaj li tau los nug hais tias, Me tub, koj nyob qhov twg tuaj? Koj niam koj txiv ne lub npe hu li cas? Thaum ntawd Kos thiaj li hais rau Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd hais tias, Au, kuv txiv mas lub npe hu li no na, peb nyob lub zos hu li no. Ces tam sim no mas kuv ua hauj lwm nrog cov tub rog Fab Kis, ces kuv txhais lus mas nyob rau qhov no qhov no na. Ces Kos qhia qhia tag, ces Kos thiaj li hais tias, Kuv tuaj no ces yog kuv xav tuaj nrhiav poj niam yuav tiag. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd mas Kos qhia Kos lub zej lub zos thiab Kos qhia Kos lub npe, Kos qhia Kos tej hauj lwm los Kos qhia dag xwb. Ib yam Kos qhia tiag no ces yog Kos ua hauj lwm rau Fab Kis, tiam sis Kos kuj tsis qhia Kos qhov chaw ua hauj lwm rau Kaj Siab niam thiab txiv paub. Kos tsuas yog dag ib qhov chaw deb deb puag tom puag pem thiab dag ib lub npe cuav rau nkawd xwb. Ces thaum no peb Hmoob nyob rau yav ntuj thaum ub los peb Hmoob tseem ruam ruam thiab, peb Hmoob yeej tsis paub hais tias yuav noog qab tog hauv xov kom meej tseeb thiab seb tus neeg no yog tus neeg phem los neeg zoo. Pom tej tub hluas ncig tuaj txog coj zoo li khwv tsawv tsis tshua xav nrog niam thiab txiv nyob no ces txawm yuav xav caum ntag. Ces lub sij hawm ntawd Kos thiaj tau tuaj nrog Kaj Siab nyob tau ob peb hnub, Kos kuj tuaj pw hauv Kaj Siab lawv tsev. Thaum no Kaj Siab thiab Kos nkawd kuj muaj txoj kev hlub, txoj kev sib nkag siab, txoj kev sib swm. Kos kuj hais rau Kaj Siab hais tias, Kaj Siab, kuv xav tau ib tug poj niam mus nrog kuv niam thiab kuv txiv peb nyob, rau qhov kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib leeg tub xwb ces txhua tag kis mas kuv yeej ntshaw kom muaj ib tug sawv los ua zaub ua mov ua tshais rau peb noj kawg tiag. Thaum ntawd Kaj Siab kuj hais rau Kos hais tias, Kuv los laj laj nrog kuv niam lawv nyob li lawm thiab tiag. Yus ua ib sim neej nyob yog ib tug khaub ntxhais ntxaws lig los yus yeej yuav mus. Mas kuv ntshaw kom muaj ib tug tuaj coj kuv mus nrog nws nyob, mus nrog nws ua lub neej, mus nrog nws pib lub neej. Ces Kos thiaj li hais rau Kaj Siab hais tias, Yog li ntawd ces koj kuj yuav kuv xwb. Kaj Siab thiaj hais tias, Yog hais tias koj hais dag xwb ces kav liam, yog hais tias koj hais tiag no los kuv kuj ua tiag thiab tiag. Thaum lub sij hawm no Kos pom tau hais tias Kaj Siab nws los poob rau Kos rooj ntxiab lawm, ces Kos thiaj li hais lus tawv tawv, Kos thiaj hais lus khov khov rau Kaj Siab hais tias, Yog koj yuav tau kuv lawm, kuv yuav hlub koj li no li no, yuav tsis pub koj khwv, kuv txhais lus xwb ces wb yeej tau zoo noj tau zoo hnav lawm, tsis txog qhov yuav mus ua liaj ua teb li tiag no rau Kaj Siab. Ces Kaj Siab los nws zoo zoo siab, nws cia cia siab ntsoov txog txoj kev uas tau zoo thiab, rau qhov nrog niam thiab txiv nyob tej qaib tej os tej liaj tej teb los ib leeg ua tag nrho xwb, qhov sib qhov hnyav los yog yus yog tus xub nqis tes ua ntej, mas laj laj nrog cov laus ua neej kawg li. Khwv khwv kawg li no rau tej laus los thaum kawg tej laus tseem yws yws thiab, mas tsis xav nrog tej laus nyob ua neej li lawm. Ces tos lub sij hawm zoo xwb, muaj ib tug tuaj li no ces yeej xav caum xwb ntag. Yog li thaum ntawd Kaj Siab thiab Kos nkawd thiaj cuab tib ntxov ntxov ntxov, niam thiab txiv tsis hnov qaib tsis tau qua xwb nkawd twb tuaj mus lawm. Ces tag kis ntawd Kos thiab Kaj Siab nkawd muaj maub tuaj kaj ntug txoog xwb ces Kos thiab Kaj Siab nkawd twb tuaj txog rau ntawm Kos tus thawj tub rog Fab Kis ntawd. Nyob rau tom Kaj Siab niam thiab txiv xav hais tias zaum no yuav zoo li txhua txhua zaus es sawv los es tus ntxhais twb npaj tej zaub tej mov ncho lug, ua cas tag kis no es sawv los tsev mas qab nrig xwb, qaib os mas quaj qig qag xwb, tsis muaj leej twg pub tsis muaj leej twg saib tej qaib tej os li. Ces Kaj Siab niam thiab txiv thiaj nthe thiab nrhiav Kaj Siab ncig vaj ncig tsev ua cas tsis pom Kaj Siab nyob rau qhov twg. Thaum no nkawd mam li hu thiab nrhiav Kos los kuj tsis pom Kos li lawm thiab. Ces nkawd thiaj li xav hais tias Kaj Siab thiab Kos nkawd ntshe mus rau tom teb lawm. Khiav ceev ceev mus txog tom teb los ua cas tsis pom nyob rau qhov twg li thiab. Noog tej kwv tij zej zog hais tias puas pom tus me tub li no lub npe hu li no tuaj txog los tsis muaj leej twg pom txog li lauj. Ces thaum no Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd nyuaj siab heev. Ces thaum ntawd nkawd noog ib tug rau ib tug los tsis muaj leej twg paub tsis muaj leej twg pom. Ces nkawd kuj xav hais tias ntshe yuav zoo li txhua txhua zaus es tej zej tej zos luag tej ntxhais nyob pem tej nram tej mus yuav txiv es nyaj yuav muaj tus uas tuaj tshaj xov. Ces nkawd tos tos ob hnub peb hnub dhau mus, Tos tos ib thiv ob thiv dhau mus ua cas tsis pom leej twg tuaj tshaj xo li. Ces thaum no Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd thiaj li tau mus sab laj rau cov kwv tij. Thaum Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd mus sab laj rau cov kwv tij ces nkawd thiaj li qhia Kos lub npe uas yog lub npe dag ntawd thiab qhia Kos txoj hauj lwm uas qhov chaw ua hauj lwm uas Kos dag ntawd thiab. Tsis tas li ntawd los kuj qhia txog Kos niam Kos txiv lub npe dag ntawd rau cov kwv cov tij. Rau qhov thaum no mas Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd yeej tsis paub tias qhov tseeb ntawm Kos yog leej twg tiag, ces txhua yam mas Kos qhia qhov cuav rau nkawd xwb. Ces nkawd tsuas tau qhov cuav txog ntawm Kos coj mus qhia rau cov kwv cov tij. Ces thaum no cov kwv cov tij raws tuaj mus rau lub zej lub zos uas Kos dag ntawd los tuaj txog tsis pom tsis paub ib tug neeg lub npe hu li no li. Thaum no cov kwv cov tij thiaj rov qab los txog, hais rau Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd hais tias, mus txog rau lub zej lub zos no na ces yeej tsis muaj ib tug tib neeg lub npe hu li no. Ntshe tus neeg no ntshe yog neeg dag lawm xwb lauj, ntshe nws tuaj dag neb tus ntxhais coj mus muag rau neeg txawv teb chaws coj mus ua li ub li no tsis zoo lawm lauj. Thaum no Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd quaj quaj kawg, muaj ib leeg ntxhais xwb ua cas ib sij huam xwb txawm siv zoo li no lawm. Leej niam los quaj quaj kawg, me ntxhais, ua cas koj yuav ruam luaj, koj yuav raws luag tej mus ua dog ua dig li no, es koj txiv wb twb los laus twb tsis paub tias koj mus ciaj los mus tuag. Ua cas thaum koj nyob es tsis txhob yws yws koj, ntshe koj twb nrog koj txiv wb nyob ntev tshaj qhov no me ntxhais. Thaum lub sij hawm no mam li los quaj, lub sij hawm no mam li los xav txog tej kev uas muaj ntau zaus yus tau hais tej lo nchav rau me nyuam. Me nyuam los me nyuam tus twm xeeb thiab ces me nyuam cia li khiav mus raws txoj kev twm xeeb, khiav mus raws lub siab ruam lawm thiab. Ces rov qab los piav txog rau tom Kaj Siab. Thaum lub sij hawm no no ces Kos coj Kaj Siab tuaj txog rau hauv Kos tus thawj tub rog lub tsev. Tuaj txog rau hauv ces Kos tus thawj tub rog muab ib chav kiag zoo rau Kos thiab Kaj Siab nkawd nyob. Ces thaum no Kaj Siab nws los kuj tsis tau paub thiab, nws kuj xav hais tias ntshe Kaj Siab tuaj txog no ntshe Kos yuav yuav Kaj Siab tiag tiag thiab. Ces Kos lawv los lawv kuj ntse, lawv kuj tsis ua rau Kaj Siab ceeb thiab. Ces Kaj Siab tau tuaj nrog Kos nyob thiab pw ua ke nyob rau hauv lub tsev uas yog tus thawj tub rog lub chav tsev uas muab rau Kaj Siab thiab Kos nkawd pw hauv. Mas Kaj Siab zoo zoo siab kawg, ib txwm nyob tej tsev xyoob tsev nruab xwb mas hnub no tuaj nyob tej tsev zeb tsev tsua li no mas Kaj Siab zoo zoo siab kawg, teev mas ci ntsa iab xwb. Lub sij hawm ntawd Kaj Siab kuj tau tuaj nrog Kos nyob dhau mus lawm ntau hnub ces Kaj Siab thiaj li noog Kos hais tias, Kos, es cas tsis pom koj mus tshaj xo rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd li, yog ua cas? Ces Kos thiaj li teb rau Kaj Siab hais tias, Txhob txhawj na, kuv twb hais neeg, twb hais cov kwv tij, twb hais cov txiv hlob txiv ntxawm lawv nrhiav neeg mus tshaj xo lawm. Es niam thiab txiv nkawd hais tias kom tsis txhob txhawj no, kom koj txhob nyuaj siab, thiab kom kuv los txhob nyuaj siab thiab. Niam thiab txiv nkawd hais tias tawm lwm xyoo xyoo tshiab tso mam li ua tshoob. Es lub sij hawm no no ces tseem tsis tau zoo, lub sij hawm no ces cia tawm lwm lub xyoo tshiab tso. Tawm xyoo tshiab tso es thiaj ua lub neej tshiab tshiab mam li pib ua tshoob mus na. Niam thiab txiv nkawd hais li ntawd rau cov kwv cov tij ces cov kwv cov tij twb hais rau kuv tag lawm, tiam sis ob peb hnub no hauj lwm no ntau thiab pab pab tus thawj coj lawv ua hauj lwm thiab ces tsis tau khoom qhia koj xwb. Ces Kaj Siab los Kaj Siab kuj tsis nco qab xav txog li cas thiab. Ces thaum lub sij hawm twb nyob mus tau ntau hnub dhau mus ob thij peb as thij lawm ces cov thawj tub rog los lawv kuj mus nrhiav tau qhov chaw uas yuav muab cov nyiaj thiab kub zais lawm thiab. Ces lub sij hawm no cov thawj tub rog thiab Kos lawv thiaj li pom tau hais tias npaj txhij lawm lauj. Qhov chaw los npaj tau, neeg los npaj tau lawm thiab ces peb lub luag hauj lwm no ces pib lawm. Thaum no Kos thiab Kos tus thawj tub rog lawv yuav coj Kaj Siab coj mus zov cov nyiaj cov kub nyob rau ib qhov chaw, nyob rau ib lub qab tsuas. Thaum no ces Kos thiaj li los hais rau Kaj Siab hais tias kom Kaj Siab npaj es Kos thiab Kaj Siab lawv yuav mus ua si, yuav mus ncig teb ncig chaw mus ua si kom lom lom zem, ib sim neej tsuas muaj ib zaug xwb. Ib sim neej tsuas nyob rau daim liaj daim teb xwb es hnub no Kos yuav coj Kaj Siab mus ncig ua kom txaus siab kiag ntag. Ces hnub no Kos thiaj li npaj ces Kaj Siab los kuj npaj txhij thiab Kaj Siab kuj nrog Kos lawv mus. Ces lub sij hawm ntawd mas tsuas yog mus Kaj Siab thiab Kos thiab Kos tus thawj tub rog xwb. Tiam sis cov neeg uas nqa cov nyiaj cov kub, cov neeg uas ev cov nyiaj cov kub mas lawv twb mus ua ntej tag lawm, lawv twb mus txog chaw ua ntej tag tos lawm. Ces cov neeg thauj nyiaj thauj kub mas lawv twb coj tej nyiaj tej kub coj mus txog chaw tag, lawv tsuas yog tos Kos coj Kaj Siab tuaj txog ces lawv muab Kaj Siab zov qhov chaw ntawd xwb. Ces lub sij hawm no Kaj Siab los nws tsis paub quav dab tsi li, nws tsis paub ntuj teb tog twg li, nws tsuas paub hais tias yuav tau txiv lawm ces tau tau zoo kaj kaj siab li. Ces thaum lub sij hawm uas Kos yuav tau Kaj Siab no mas Kos pub Kaj Siab mas nyob noj Kaj Siab lug, ntshaw yam twg los yuav, ntshaw yam twg los pub rau, nqhis yam twg los yuav rau noj. Mas Kaj Siab mas pw noj pw haus cuag tus npua xwb mas Kaj Siab tsis nco qab txog kev nyuaj siab, tsis nco qab txog niam thiab txiv li lauj. Tiam sis Kaj Siab tsis paub tias txhua yam ntawd yog Kos npaj rau Kaj Siab, yuav coj Kaj Siab mus zov nyiaj zov kub xwb. Ces thaum no Kos thiab Kaj Siab lawv thiaj tuaj txog rau thaj chaw uas yuav muab Kaj Siab zov cov nyiaj cov kub ntawd. Thaum tuaj nqes tsheb ua cas nqes plhuav los ua cas tsis yog chaw ua si. Kaj Siab kuj tsis tau pom tej chaw ua si thiab, tiam sis Kaj Siab xav hais tias mus ua si ntshe yuav mus rau nram nroog pos los yog yuav mus ua rau tej qhov chaw uas ci ntsa iab. Tiam sis ua cas ho tuaj txog rau hav zoov hav tsuag xwb no ces Kaj Siab thiaj li nug rau Kos hais tias, yog ua cas Kos, ua cas koj twb hais tias yuav coj wb mus ua si no ua cas ho tuaj txog ntawm tej hav zoov hav tsuag no xwb? No ces Kos thiaj li hais rau Kaj Siab hais tias, o Kaj Siab, tshuav ib qho hauj lwm no, kuv tus huam nab mas tshuav ib qho hauj lwm no me ntsis no ces nws xav kom wb ua nws luag mus thiab, nws tsis tshua tau luag thiab ces ua nws luag mus es wb nrog nws ua nws qhov hauj lwm kom tiav me ntsis tso sai sai xwb, ua hauj lwm tsuag tsuag los ces peb mus, peb mam li mus nrhiav chaw ua si, mus yees duab na, mus yees duab tau tej duab ntawd coj mus rau niam thiab txiv nkawd saib hais tias peb tuaj mus ua si rau qhov twg qhov chaw zoo nkauj, teb chaws twg zoo nkauj lwm hnub coj niam thiab txiv nkawd tuaj hos. Hais li no ntxias ntxias Kaj Siab ces Kaj Siab yeej tsis nco qab faij lauj, Kaj Siab mas zoo siab tshaj plaws li xwb. Kos mus qhov twg mas yeej khawm rawv Kos tes mas yeej tsis nco qab txhawj ntshai txog dab tsi li. Ces lub sij hawm no Kaj Siab thiab Kos nrog rau tus thawj tub rog Fab Kis ntawd uas yog Kos tus huam nab ntawd lawv thiaj nqes saum tsheb los mus. Ces lawv thiaj los mus txog rau qhov chaw uas cov tub rog thiab cov neeg uas thauj nyiaj thauj kub ntawd twb coj tej nyiaj tej kub mas ntau tshaj plaws li tuaj txog tag lawm. Ces thaum ntawd lub sij hawm ntawd ces mus txog ua cas cov nyiaj cov kub mas txawb pawg lug xwb. Ces Kaj Siab thiaj li hais rau Kos hais tias, Kos, ua cas nyiaj thiab kub yuav ntau ua luaj, yog koj coj wb tuaj dab tsi no? Fab Kis tej nyiaj tej kub mas ntau tiag tiag li lauj, tsheej tus tsheej tus xwb. Ces Kaj Siab thiaj li hais rau Kos hais tias, Kos, ua cas koj tus thawj tub rog lawv muaj nyiaj thiab kub ntau npaum no es lawv puas faib rau koj thiab? No ces Kos kuj tias, Faib kawg ho, lawv faib rau kuv ntau kawg thiab, tiam sis lawv hais tias txoj hauj lwm tiav tso lawv mam li faib kuv. No ces Kaj Siab thiaj hais tias, Txoj hauj lwm dab tsi? Kos thiaj hais tias, Au, tsis muaj dab tsi os, txoj hauj lwm ces yeej yooj yim xwb. Tus thawj tub rog los sis kuv tus huam nab nws hais tias muab cov nyiaj cov kub no faus kom tag cia ntawm no es nws mam faib ib qho rau kuv no. No ces Kaj Siab zoo zoo siab, Kaj Siab thiaj hais rau Kos hais tias, Kos na, yog hais tias lawv faib ib qho rau koj no los koj muab ib qho rau kuv thiab, es kuv yuav tseg ib qho coj mus rau niam thiab txiv nkawd, yuav khaub ncaws tshiab tshiab rau nkawd rau qhov nyob pem zej pem zos nkawd txom txom nyem kawg. Thaum no Kaj Siab mas zoo siab, Kaj Siab xav hais tias yog tias Kos muab tau kiag ib qho rau nws mas nws yuav nqa kiag qhov ntawd coj mus rau niam thiab txiv, yuav cev kiag rau niam thiab txiv txhais tes tias qhov ntawd yog nws li ntiag tug nws muab rau nws niam thiab nws txiv. Thaum ntawd ntshe nws muab kiag tau ib pob nyiaj ib pob kub rau niam thiab txiv, ntshe niam thiab txiv yuav zoo zoo siab hais tias tiam neej no ua cas tus me ntxhais yuav txawj txawj khwv, yuav muab tau tsheej pob nyiaj tsheej pob kub loj li no rau nws niam thiab nws txiv. Thaum no ntshe niam thiab txiv nkawd zoo zoo siab. Kaj Siab xav li no hauv siab xwb ces nws zoo siab twj ywm. Ces lub sij hawm no Kos thiaj li hais rau Kaj Siab hais tias kom Kaj Siab mus zaum ntawd tos Kos. Ces Kaj Siab kuj mus zaum ntawm qhov chaw uas lawv tso lawv cov kub ntawm ib sab ntawd tos, nws kuj mus ncig ncig saib lawv cov kub thiab. Ces Kaj Siab thiaj nyob ntawd tos Kos, ces Kos kuj hais rau Kaj Siab hais tias, Kaj Siab, koj nyob ntawm ko tos na, es kuv mus plob tso. No ces Kos mus plob lawm os, mas Kos mus plob no no mas tsis yog mus plob tiag tiag, tiam sis Kos mus nkaum kom uas lawv zoo ntes Kaj Siab xwb. Ces lub sij hawm uas Kos mus ntawd lawm no ces Kaj Siab pheej ncig saib lawv cov nyiaj cov kub ib qho dhau ib qho. Ces thaum no tus thawj tub rog ntawd nws cov tub mab tub qhe thiaj li tau los muab Kaj Siab ntes, lawv tau muab hlua zoj Kaj Siab tes thiab taw. Ces thaum lawv los ntes Kaj Siab ntawd mas Kaj Siab qw qw kawg, Kaj Siab hu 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 Kos kom Kos los pab Kaj Siab. Kaj Siab hu hais tias, Kos, ua cas lawv muab kuv ntes los, los pab kuv, koj mus plob qhov twg lawm koj puas hnov? Koj tsis los es lawv siab phem, lawv muab kuv ntes los Kos, koj tus thawj tub rog muab kuv ntes lawm los pab kuv. Thaum no Kaj Siab twb tsis paub hais tias Kaj Siab twb raug dag puag thaum pib tuaj lawm. Kos ntag twb yog tus uas coj Kaj Siab tuaj rau lawv, Kos ntag twb yog tus uas ntxias thiab dag tau Kaj Siab coj tuaj rau lawv tua thiab coj tuaj rau lawv zov nyiaj zov kub li no. Ces Kaj Siab tsis paub, Kaj Siab tsuas yog quaj thiab qw tas zog kom Kos los pab xwb. Ces thaum no Kos los nws kuj hnov Kaj Siab lub suab quaj thiab qw, tiam sis Kos los nws kuj tsis tawm los xauj los pab li thiab. Rau qhov lub luag hauj lwm no kuj yog lub thaum pib uas Kos yeej tuaj ntxias kaj siab coj los ua li no lawm. Ces thaum no tus thawj tub rog ntawd los lawv kuj npaj txhij txhij txog kev ua kev cai no thiab. Lawv kuj muaj ib tug txiv dab thiab, ces tus txiv dab ntawd thiaj li los hais rau Kaj Siab hais tias, Ntxhais na, koj txhob quaj na, hnub no tsis yog ua dab tsi na. Hnub no ces cov nyiaj cov kub no ces yog koj li tag nrho xwb tiag me ntxhais. Es koj nyob ntawm no ces koj zov cov nyiaj cov kub no na. Ces Kaj Siab quaj quaj, Kaj Siab tias, Kuv tsis yuav, cov nyiaj cov kub no kuv tsis yuav. Kuv yuav rov qab mus cuag kuv niam kuv txiv os, thov nej tso kuv. Quaj quaj thov lawv kawg los lawv tsis quav ntsej lauj. Ces tus txiv coj dab ntawd thiaj li hais rau Kaj Siab hais tias, Me ntxhais, txhob quaj mog, qe koj lub qhov muag, es koj zov cov nyiaj cov kub no, txij hnub no mus ces cov nyiaj cov kub ntau ntau no ces yog koj li tag nrho na. Ces thaum ntawd lawv thiaj tau muab Kaj Siab tua thiab muab Kaj Siab zov cov nyiaj cov kub ntawd. Lawv ua dab tsuag tsuag rau kom Kaj Siab zov cov nyiaj cov kub ntawd es tsis txhob muaj leej twg tuaj txav, tsis txhob muaj leej twg tuaj khawb li, kom leej twg tuaj khawb los yuav tsum ntsib kev ploj kev tuag xwb. Ces thaum lawv ua tej kev cai no tiav tag ces Kos mam li tawm los. Lawv twb muab Kaj Siab lub cev mus ua kev cai tiav tag, lawv twb muab tej nyiaj tej kub faus tag, av tshiab khi liab ploog, ces Kos mam li tawm los. Thaum Kos tawm los txog ces tus huam nab nws kuj zoo siab kawg rau Kos thiab. Nws kuj hais rau Kos tias, Yog tiav li no lawm ces mus tsev na, mus tsev, mus txog nram tsev kuv mam li muab nyiaj thiab kub ntau heev rau koj. Thaum no los txog tsev mas tus huam nab muab nyiaj thiab kub ntau heev rau Kos, cov nyiaj cov kub uas tseg tsis coj mus faus ces muab rau Kos nkaus xwb. Ces dhau los li ntawd Kos ua lub neej mas ci ntsa iab, tej vaj tej tsev mas plaub tsib tshooj, tej tsheb mas nres pawg lug xwb. Kos cov poj niam mas muaj txog peb plaub tug. Kos muaj nyiaj heev lub sij hawm ntawd. Tom qab dhau los ntau xyoo twb los txog rau xyoo 2000, thaum no Kos laus heev lawm. Thaum no Kos txawm los laus lawm los tej vaj tej tsev mas zoo ci ntsa iab xwb, tej tsheb mas nres pawg lug xwb. Mas Kos muaj me tub me nyuam coob kawg. Tiam sis vim ntshe Kos txoj kev npam thiab los cas Kos ntxias Kaj Siab coj mus tua zov nyiaj zov kub li no ces Kos ob txhais ceg cia li lwj lwj ces mus tsis tau kev li, nyob saum lub txaj xwb, ob txhais ceg mas tsw lwj tshaj plaws li, yeej tsis muaj leej twg xav los tu Kos li. Ces vim tej tub tej nyab lawv los lawv kuj tseem ntshaw Kos tej nyiaj tej kub thiab ces lawv kuj ua tiag uv tiag uv tu Kos. Es thaum kawg Kos tu Kos txoj sia lawm no los Kos thiaj li kam muab Kos tej nyiaj tej kub rau tej tub tej nyab thiab. Ces nyob rau lub sij hawm thaum kawg kiag Kos kuj xav hais tias, o, muaj ib hnub twg ntshe Kos yuav rov qab qhia tej me tub me nyuam tuaj mus khawb tej nyiaj tej kub nyob rau qhov chaw ntawd no ntag. Rau qhov hais tias ntev no lawm yeej tsis hnov xov qhov twg hais tias tej Fab Kis tuaj yuav mus khawb nyiaj khawb kub qhov twg, tej zaum ntshe lawv rov qab mus txog lawv vaj lawv tsev, lawv ntshe lawv mus tuag tag lawm thiab, ntshe mus npam mus khaum tej Fab Kis ntshe Fab Kis mus tuag tag lawm thiab. Kos kuj xav li ntawd. Ces Kos yeej xav lawm hais tias yog zoo sij hawm mas ib hnub twg Kos yuav qhia tej tub tej nyab tej me nyuam tuaj mus khawb kom tau cov nyiaj cov kub ntawd rau qhov ntau heev li. Ces twb los txog rau ib xyoos ces thiaj muaj cov kwv tij Hmoob khiav rau sab Thaib teb uas yog cov kwv tij Hmoob uas tsis muaj npe mus Mes Kas. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces cov kwv tij Hmoob ntawd lawv thiaj li rov qab khiav los nyob rau lub teb chaws Los Tsuas. Ces thaum ntawd cov nom tswv lawv thiaj li muab cov kwv tij Hmoob no xa tuaj mus nyob rau ib lub hav zoov uas yog lub hav zoov lub qab tsua uas thaum ntawd Kos lawv tau ntxias Kaj Siab coj mus tua zov nyiaj zov kub nyob rau hauv. Thaum no cov kwv tij Hmoob coob coob no lawv thiaj li tau los nyob rau lub hav zoov no. Thaum lub sij hawm ntawd ces nom tswv thiaj li tuaj npuv npawj tuaj muab tej hav xyoob hav zoov no txo tag muab ntsau ua tiaj tus liab ploog rau tej pej xeem tau nyob. Thaum cov pej xeem los ua tsev pawg pes lug thiab nom tswv los kuj tau tuaj ua hoo hias tuaj ua tsev kawm ntawv rau tej me tub me nyuam kawm ntawv. Ces thaum lub sij hawm uas cov nom tswv tau tuaj ua lub tsev kawm ntawv rau tej me tub me nyuam tau kawm ntawv, tej tub tej ntxhais tau kawm ntawv no ces lub tsev kawm ntawv ntawd los lawv kuj ua ze rau qhov chaw uas lub sij hawm Kos thiab cov tub rog Fab Kis lawv muab Kaj Siab tua zov nyiaj zov kub. Mas nyob rau lub sij hawm no yeej tsis muaj leej twg paub hais tias qhov chaw ntawd yog qhov chaw uas neeg raug tua zov nyiaj zov kub nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces thaum no mas cov nom tswv tau tuaj ua lub tsev kawm ntawv rau cov pej xeem lossis tej tub tej ntxhais tau kawm ntaub kawm ntawv. Ces cov pej xeem pom tau hais tias lub tsev kawm ntawv no los ua tsis tau tiav thiab mas muaj tej ntoo zoo nkauj, muaj tej ntoo yiag thiab muaj tej ntoo ua tsev no mas zoo heev. Yog li ntawd mas yuav tsum tau tuaj pw zov, yog tsis pw zov nyob tsam tub sab ho tau tuaj nyiag tej ntoo no coj mus ua ua tsev tag lawm thiab ces thaum ntawd yuav hais tsis tau. Thaum no tus nais npab thiaj li hais kom tej pej xeem tuaj pw zov ib hmo no, cov tub hluas li 16 17 xyoo nce mus tuaj pw zov, mas ib hmo no pw zov thaj tsam li xya yim leej nce mus zov li ntag lauj. Ces thaum no lawv thiaj tuaj pw zov lub tsev kawm ntawv lossis zov tej ntoo kom txhob muaj tub sab tuaj nyiag. Thaum uas cov tib neeg tuaj pw zov txog ib tag hmo pw pw txog ib tag hmo sawv daws tsaug zog tag lawm, mas tus dab lossis tus hluas nkauj no mas nws sawv tim nws qhov chaw los zes cov neeg no. Ces thaum nws sawv los zes ces nws ua li no, muaj qee hmo muaj tej pab no ces mus txog ces pw no ces tej tug ces cia li mag nqa coj mus pov rau pem hoob nab lawm. Nws pw qhov no ua cas nws tsim tag kis los muab nws coj mus pov puag nrad. Ho muaj tej pab no ces ua cas thaum pw yus hnav yus li ris, ua cas tag kis pw sawv los ua cas yus ho hnav niag tod lub ris, niag tod ho hnav yus lub ris. Ces kuj ua rau sawv daws mas tsis tau luag kiag li thiab, kuj ua rau sawv daws mas ntshai ntshai. Muaj tej hmo mus pw ces yeej pom zoo li ib tug hluas nkauj lossis ib tug poj niam yeej los dawb paug los raws cov qhov rai mas muaj qhov rai ua npij npoog npij npoog npij npoog li. Rau qhov thaum no lawv ua tau qhov rooj qhov rai tiav ua pes dog pes dig lawm thiab, tiam sis tsuas yog tshuav qee qhov qee qhov es tsis tau tiav, tseem tshuav tej ntoo es lawv tau mus zov. Mas ua rau sawv daws ntshai ntshai tsis tau luag kawg li, ces sawv daws mus pw zov mas mus coob coob leej xwb. Ces thaum twb dhau lub sij hawm los ntev lub tsev kawm ntawv los kuj ua tiav thiab. Ces tom qab no ces Kos nws twb los laus heev, nws twb yuav txoj sia twb yuav tu lawm. Thaum ntawd Kos thiaj li hais rau Kos cov me tub me nyuam hais tias, nej mus rau qhov chaw no na, cov nyiaj cov kub no nyob rau qhov no na. Ces txawm tias npam Kos loj npaum li no los nws lub siab phem siab khaus ntawd mas nws yeej xav txog cov nyiaj cov kub ntawd thiab xwb. Ces nws kuj tau hais rau cov me tub me nyuam hais tias, nyob rau lub qab tsuas no na, nyob qhov chaw no na, nws kuj qhia zoo zoo rau lawm. Ces thaum Kos tuag lawm ces cov me tub me nyuam thiaj tuaj mus nrhiav thaj chaw ntawd. Thaum Kos cov xeeb leej xeeb ntxwv, Kos cov me tub me nyuam tuaj mus txog rau thaj chaw uas Fab Kis coj cov nyiaj thiab kub tuaj faus no, ces lawv tuaj txog ces lawv yeej coj ib lub cav ntsuas kub thiab, ces lawv tuaj txog mas lawv ntsuas mas yeej nyob rau hauv ntag. Tiam sis lawv khawb npaum li cas los yeej khawb tsis pom li, khawb tob txij li ru tsev los yeej tsis pom dab tsi li. Tiam sis muab lub cav ntsuas kub coj los ntsuas no ces quaj nrov zib zoo li nyob ntawd xwb. Tiam sis thaum khawb dua no ces yeej khawb tsis pom dab tsi li. Ces lawv khawb khawb tau ntev loo, tej chaw lawv khawb ntawd mas qawj qees siab cuag ru tsev xwb. Ces lawv khawb tsis muaj qab hau dab tsi li ces lawv thiaj li rov qab mus vaj mus tsev lawm. Ces zaj dab neeg no ces muab piav los xaus txog qhov no xwb. Vam thiab cia siab hais tias zaj tom ntej yuav piav tau zoo rau qhov no ntxiv. Ua tsaug ntau.